Яра Ибн Манзур чуьйна Лисанул Ӏараб бохуш жайна да, Ӏарбойн маттангахь игира гӀордаьлла долуш долу дошам. Милоха 30 я 18 том йолуш да. Хьажа хьо, хӀун маьӀна долуш да тик, тук бохуш долу ши. Тик бахара чӀогӀа Ӏовдал, сонта бахар да. Яра тик бахар да, хӀунца хьовсур бу вай тук хӀун бахар да. Хьажа хьо, тук бахар иштта чӀогӀа Ӏовдал, сонта бахар да, цхьа а болх шегахь боцуш. ТӀаккха ший дош тик-тук бахара Ӏовдал бохуш долу дашан тӀехьа вовшах кхета. Дена ши дош тера догӀу оцу сагах милоха цхьа а болх, Ӏалашхо а яц кху дуьнен тӀе. ТӀаккха сан хаттар даккха шуьга, тик-ток иза доцург кхин хӀумма а дий, жоп шуьгахь даккха. والسلام عليكم.